Sugeng anjing, selamat pagi bos. Jumpa lagi sama channel YouTube-nya Pak Bro. Pos sementara ada di pinggir persawahan yang ada di Desa Sawu, Kecamatan Tulungagung, Jawa Timur bos. Lagi melihat mirsani ningali prosesi nggaru dengan mesin edet alias luku oleh bapak-bapak yang handal profesional gitu. Wah. Gede. Iya no, di garu kok. Balapan, adu balap. Deh. Kandi. Ayan. Infonya bos di area persawahan mulai musim tanam padi. Ngepot ya. Hotel lemu-lemu. Ini deh. Ini. Bawa alat ngeratain sawah itu. Ini deh. Sawah ini tadi. Iya toh. Masih padung. Oh, padung. Boleh. Son. Wes. Winnie umur pirang dino kan deh? Oh, mau sore karo wong ini saya. Berarti aneng pira wi? Selawe dino? Heeh. Petani tulen. Oh, di atas sih. Kelompok ya. Munyer muter bagai. Tapi neng di
gede. Saping-saping. Mandore barusan datang bos. Piye Ndor, ora mau kirim ya para warga? Burung mateng jajane. Hah? Apa wis solar? Mambengi wong bulan wakil arene wis. Mambengi? Ya apa? Jam 09.00 ya. Berang liter iki? Di Mandore, Mandor Luku. Anda menyukai video ini bosnya, tolong subscribe, tekan tombol lonceng serta komen dan like jika channel bosnya. Dan channel YouTube-nya Pak Cikru tambah berkembang. Kalau ada salah kata Pak, intinya mohon maaf beri maaf. Bagi yang sudah subscribe bosnya, saya doakan sehat rasanya, panjang umurnya, lancar usahanya dan berkah rezekinya. Mau dikasih solar. Nanti deh. Oh, piye? Ora dilebokne, enggak dilebokne. Enggak oleh. Info nih bos ya. Wah, cuaca untuk hari ini bos ya. Wah, terang gelintang, padang jinglang, cerah. Cerah. Warga yang mau bercocok tanam tapi tebih. Waduh, alias tebih ngono ayo. Kok susah ya. Ini deh, tawah brak. Pagi. Woi. Saya rasa kita tutup saja. Terima kasih Mas Erwin, cukup disambung lagi sedikit. Karena Pak Digo mau berangkat mencari gadukan sapi alias ngarit. Mau bayar, munyer ini bayar enggak? Apa yang ngeluar ya? Wah. Mulai musim tanam padi lebas ya, terlihat bahasa ibu-ibu sendiri tanam padi sendiri. Wah,
Ibu di ujung sono. Bapak lagi ndaut. Ada yang ngangkuti Winnie bose. Ini terparkir. Pengemudine sopire mudi kampung istirahat capek deh mungkin. Terjungkal-jungkal. Santai.